Где носик, носик? Ротик. Язычок, Мел, это язычок. Зубки. Прячь ножки, прячь ножки. Соня. Сонь. Помаши. Холодно, да? Шапочку, покажи шапочку. Про котика стишок.
Садись вот так вот. Kad mēs būsim mazi putniņi, kuri teiks čip, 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 Вставай, Сонечка, на ножки. Иди. Давай, мамке. Нет, надо кулачки делать. Кулачки делай. Давай, бери за ручки. Возьми девочку за ручки. Да? Возьми мальчику, давай ручку. Atrodam tūrītes, kulaciņus. Здесь так, мам. Tinam, tinam, satinam, tinam, tinam, satinam. Riņķīts, jā? Ты бери мальчика вон за ручку. Patrik, dod meitenei rociņu. Да? Takam, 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 mazas pelītes. Takam, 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 mazas pelītes. Malatīši. Mums būs jauna dziesmiņa par lēlīti. Tūlīt apzīšu lēlīti. Lai būs pēc pārējām māsiņām. Atrodam pirkstiņus tā kā adatiņas. Pirkstiņus, jā? Šādi. Jā, pirkstiņus. Anna. Pirkstiņus. Sofija. Соня, пальчики найди. Пальчики. Вот. Ciku, caku, caku, šuļu leleja. Ciku, caku, caku, šuļu leleja. Rociņus ieliekam šādiņos,